single person in entire world. W całym świecie. Jest dokładnie 58 dzień od czasu, jak ktoś popuścił w autobusie. I od tego się właśnie zaczęło. Ten cały wirus kopnął moją sąsiadkę, bo ona kaszle w nocy, szczególnie w nocy. I to pewnie nie dlatego, że trzyma kogoś w piwnicy i za każdym razem, jak ta osoba krzyczy, bo ona jego morduje, to ta sąsiadka robi: będę kaszleć, żeby ludzie nie krzycz, nigdzie nie usłyszy, jak kaszlę. Dlatego uważajcie na swoich sąsiadów. Ale jesteś dzień 88 od czasu, jak to się stało. I do tej pory nie jadłem nic. Nic nie jadłem. Dosłownie moje palce były kiedyś grubsze, a teraz mogę włożyć je do nosa. A kiedyś nie mogłem. Do nosa mogę włożyć. Kiedyś nie mogłem. I w sumie jak tak masz, to skontaktuj się z najbliższym lekarzem. Ale nawet do lekarza nie można iść. Bo nie wiem, jak jest w Polsce, ale I'm from UK, z Anglii. I tutaj dzisiaj, dosłownie dzisiaj 05/11/2020 zamknęli wszystko. Ludzie ustawiają się do kolei. Każda osoba zaczyna robić się dzika. Moja mama nie używa już ubikacji. Moja babcia nie używa już ubikacji. I w sumie to jest pierwszy poziom dzikości. Ciekawe, co będzie później. Będziemy jedli na dworze? Chyba będziemy jedli na dworze. O nie, ja nie chcę jeść na dworze. Dlatego zrobiłem coś dla was i zrobiłem też dla siebie i dla innych ludzi. My zapamiętali, że jesteśmy jednak cywilizowanymi ludźmi. Otworzyłem Subwaya w własnym domu. Otworzymy Subwaya w własnym domu. Nie wiem, czy w Polsce są Subwaye, ale here in UK, w Anglii są Subwaye, dlatego... Ale tutaj w Anglii są Subwaye, dlatego... A będzie smacznie. Chyba mam suche usta. Dobra. Okej, na początku wiesz, wyjmę wszystko z pudełka, bo zamówiłem pyszne owoce, które nie przyszły, ponieważ jest wirus. Ale tego nie można jeść, dlatego to możemy otworzyć. Kubeczki Subwaya. Oni za to... Ciekawe, czy takie kubeczki są wszędzie. O, ten znak oznacza jedno. Wchodzisz, a wychodzisz chory. Albo nie, w sumie żółtość. Wchodzisz, a wychodzisz chory. Tego trzeba uważać. Subway. Sub. Dlatego jak coś, to subnij, proszę. I zasubskrybuj, bo to jest ważne. Dla tego, żebyśmy przeżyli. Tym więcej osób wie o tym, że otworzyłem restaurację tutaj w domu, to tym więcej możecie przychodzić i kupować. Ale tylko używając funty, bo taki mam currency w Anglii, taki mam cenę. Taką mam cenę w Anglii, czyli funty. Funty. Wyszedłem w środku w nocy do Subwaya i zobaczyłem, że mają coś takiego. Coś w tym stylu. Dlatego wziąłem to i wziąłem też to. W sumie to jest... Co to wygląda smacznie i to też wygląda smacznie. Wszystko w Subwayu można jeść. Nie za długo nic nie będziemy mieli do jedzenia, dlatego będziemy musieli jeść wszystko to, co trzeba. Mama, możemy jeść Subwaya? Masz tutaj Subwaya i ona ci daje literę S. Bo mam literę S. Walczyłem z dużym Majkiem, który przystał się do autobusu. On waży 1000 kg i zostało mi tylko litera S. Był Subway, a teraz jest S-Way. Ale pamiętajcie, że S oznacza wolność. Znaczy w sumie, czy na pewno S oznacza wolność? Ale on to ugryzł i dlatego już reszty nie ma. Taki gruby pan, który ma bardzo pachnący t-shirt. W ogóle przeważnie mam coś takiego, takie myślę, że grube osoby, które są niezdrowe, bo w sumie nie wszyscy grube osoby są zdrowe, dlatego bądź zdrowy, proszę. Bądź zdrowy. Mają chyba niepachnące t-shirty. Czy mają pachnące? Mają pachnące t-shirty, czy nie mają? Możesz powiedzieć, ja chcę wiedzieć od ciebie. Powiedz mi, czy mają pachnące t-shirty. Nie wiem czy wy, ale ja lubię ogólnoświatowe jedzenie i dlatego tutaj są dolary. Tutaj są dolary, ale po lewej stronie masz funty. W samym dole są funty. Eat fresh, na pewno fresh. Czy jesteś tego pewny, że wiesz, świeże jedzenie? To troszkę wygląda jakby ktoś to znalazł na śmietniku i posmarował to odświeżaczem. I dlatego pewnie nazywa się to fast food. Bo paskud. Kiedyś jak nie wiedziałam co znaczy fast food, czyli szybkie jedzenie, to przetłumaczyłem sobie to w głowie paskud. Paskudowe jedzenie. Paskudne. Ale
Wiecie, jak trudno było zdobyć te plakaty? Wiecie, jak trudno było zdobyć te plakaty? Nawet nie ma nic na środku. Nie ma nic na środku dlatego, że wszystko zjedli stąd i za każdym razem, jak ktoś idzie do sklepu, to stąd coś znika. Wiem, że to trochę nie ma sensu, bo to jest tylko papier i to nie jest podłączone żadnymi kabelkami, ale musicie mi uwierzyć. Czasami coś, co nie jest podłączone kabelkami, może znikać? Ja chyba jestem smutny. Ale ogólnie tak strasznie bardzo fajnie wygląda. Mamy menu, tu jest menu, palec, mój palec nie jest skrzywiony. Niektórzy mają skrzywiony palec i to źle trochę wygląda. Masz skrzywiony palec? W sumie dobrze to wygląda. I mamy nazwę, jest nazwa i z tyłu jest promocja. Tylko dzisiaj promocja, 10 funtów. W sumie tak naprawdę to ta pizza kosztowała chyba gdzieś, I don't know, 59p, a nie 10 funtów. Ale u nas w sklepie są drogie rzeczy, bo wiesz, papier toaletowy kosztuje 50 funtów. Nie wiem, czy mieliście tak w Polsce, ale papier toaletowy kosztuje teraz 50 funtów, bo jakaś babcia pewnie pociągnęła za ten papier i zaczęła się wojna, bo wzięła 2 papiery do jednego wózka i powiedziała: dawaj to, Henry, dawaj to. Wiesz, oni się bili i wtedy wszyscy zaczęli łapać papiery, bo była panika. Nie wiem, czy dalej są papiery w sklepach, ale wszystko zamykają i niedługo wszystko zamkną. I już nic nie będzie, nawet mojego nosa nie będzie. I czemu ja jestem taki czerwony? Nie wiem, dowiemy się! Dopiero po tym, jak wezmę ścierkę i powycieram sobie skórę, bo moja skóra w sumie potrzebuje wycierania. Ale teraz najważniejszy part całego finału. Najważniejszy part, na którym czekałem, żeby zjeść, żeby ocenić rogalika. Możecie powiedzieć ocenić tego rogalika, bo w sumie sam piekłem i nie zwracajcie uwagę na to, że to leży na papierze, który wygląda jakby był ze sklepu. Ja po prostu sam to upiekłem i włożyłem do papieru, który wygląda jakby był ze sklepu. Dlatego ocencie, jak wygląda. To wygląda troszkę jakby ktoś paznokieć tutaj wbił. Nie? To się rusza. To się rusza. A w sumie musimy to ugryźć. Zawsze jak coś się rusza, to ugryź to i wtedy przestanie się ruszać. To jest to. To jest to. Ale to jest to. Idziemy teraz do ubikacji żygnąć. nie żygamy, żartuję, ale bardzo fajnie to wygląda. Dlatego, jak coś, to następnym razem otworzę kolejnego paznokcia, raczej restaurację i powiecie mi, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Możecie teraz w komentarzach ocenić tą restaurację od 1 do 0, znaczy w sumie od 1 do 10, bo ta matematyka, którą ja używam, to pewnie nie ma żadnego sensu i to oświetlenie pewnie, które używam, też nie ma żadnego sensu, dlatego od 1 do 10 i bym chciał wiedzieć, czy wam smakuje tak samo jak mi, bo w sumie chcę iść do ubikacji trochę, bo mi się zrobiło niedobrze, ale to jest, zrobiliśmy to tylko, żeby uratować ludzkość od kompletnej zagłady. Znaczy tak naprawdę Anglię, bo słyszałem, że podobno w niektórych krajach już tego wirusa nie ma, ale cały czas jest i pewnie do 2 lat będziemy umierać i będziemy się rodzić, a potem już nikt nie będzie się rodzić ani umierać, bo nikogo nie będzie. Będą tylko nasze zęby i moja restauracja Subway, która jest w domu. Dlatego powiedz swojej mamie, powiedz swojej siostrze, powiedz swojemu bratu, żeby zasubskrybował i dołączył do restauracji. Ale ważne, żebyś ocenił w komentarzach na dole. Powiedz mi, czy ci się podoba. Czy to jest, wiesz, bo w sumie następna restauracja będzie trochę cięższa do zrobienia i tamta restauracja może będzie bardziej fajniejsza. Ale fajnie, przychodzisz i mówisz, że chcesz finish the line, start here. Klikasz i nagle okazuje się, że nie ma prądu, bo to nie jest automatyczne. Idziemy do McDonalda, tam też nie ma prądu. Co byście wybrali z tego menu? Ja bym chciał wiedzieć, co byście z tego menu wybrali. Ja wiem, że tutaj są dolary, a nie funty. Chociaż mieszkam w Anglii, wy mieszkacie gdzieś indziej. Ja bardzo lubię różne kraje, różne pochodzenia. To jest naprawdę fajne. To wygląda jak but, to też wygląda jak but, też wygląda jak but i to też wygląda jak but. I nagle pytasz się osoby za ladą: macie coś, co nie wygląda jak but? Nie, bo to wygląda w sumie jak taki but klauna, który jest okropnie długi i on jak chodzi robi co nie? Sub. Możecie zasubskrybować. Brakuje 6 subwayów. Miłego dnia i smacznego. I pamiętajcie, żebyście
zaczęli otwierać restauracje u siebie w domu, bo nie za długo już żadnych restauracji nie, bo nie za długo nie będzie można wychodzić na dwór. Musimy jakoś trzymać te cywilizowane rzeczy w domu, bo będzie coś w tym stylu, że twój pies będzie pił kawę, a twoja rodzina zacznie jeść z ziemi. Ty też jesteś rodziną, to w sumie ja też będę jadł z ziemi, co nie? My wszyscy jesteśmy rodziną. Chociaż ludzie z Indii jedzą z ziemi, nie? Jedzą nie z ziemi, tylko na ziemi jedzą. Czy to jest higieniczne? Czy to jest higieniczne? Ale miłego dnia, Anna!